Omoroberio okobwatia nigo obekirwe igoro y'emiaka ikomi na etato, na igo abare inse y'emiaka eyio nigo bare inse y'amorokererio y'abaibori. Abwo bande bakoigwa mia mbiri, mia tatu, inche according na abanto bane, efundi ekoigwa 1800, omoereri oigwe 800. Yaya nyuma abwo yaya tiga komiga igo nonya nagachete emiaka eria amaega, omoereri chisiringi irenga, bono iga ngagerete chiaikire siringi mia ngapi? Mia tano, aa 500 ebinto ebio ogontebia mia nane ting'io. Aya beka esida tiyabo. Lunch, lunch igo bono lunch omanyete nkomoa ande enyama nabo mokoria ewiki kabere. Aye bikera buya buya na nagotebi milioni moja na point nukta na tano nukta tano 1.5 egento ekio enyomba eyio bakachirangi aye onsabe ebifunguo. Inche naagirire naye, but bono I will be monitoring, tinkobatiga igo ng'a mokore egasi embe etari etari kongoka, nabo ngokora egasi yane iga. Inde ore tayari gochaka egasi? Ndeke inde yonsi nagogontiri na bono kwanyora chibesa tichaya koimora material. Chibesa chire tayari, chimaterials, omochanga oria otagete nini nini ekogoto, inche ntayari inde. Aya, bono tiga bono saire namba yane aye, mambia ase mambia ende ase ng'a ase nare mbwate aria, tintageti gotamba tamba iga, ntagete korakora ase amo, nari ntari korokwa buna bono nainche nabeire omosike omotayayi. Onchomba listen to me, nakoboria naki indi otagete gochaka egasi yane. Tiga ebe chiwiki ibere korwa bono. 2 weeks from now whereby ebinto bitakeire abwo chimaterials ng'umore chimaterials Ara imora chigari inye omochanga. Inye naende. Makoimora chigari isato. Inche omang'ate gwateba chigari ibere. Tari chigari ibere gwakwanani? Amagacho. Eplasta igo bono ngokwagacha ngotige eplasta. Eh, ogwateba yaani gokora enyomba eye pi, lasima chigari irenga ibere chigokora. Gose bono inche ntari koinyora buya. Igo rende nachineba. Ekero nagwantania mogambi mbete nare nanyore obwate amang'ana amange mpaka gochia kwang'eria. Eh, Nakire amang'ana esabu buya timbwa. na enyomba eye iga eye omosani nonye neyerete chi chigari inye. Chigari inye, igo chigari inye rende, chikogoto Isato. isato. Amagena naganerwe nini nini. Amagena aye tokobanga inse riraba eri nogana natara iga, eribwate etobe enyinge sana naro chigari isato chiamagena akobanga inse kabisa. Na omoro chigari ibere. Sawa, inche ewiki ende ng'umorande ebinto inse, gwantebia nkoe chiwiki ibere. Kwarenge koenda gochia endagera, eria yarenge aria onye kware gochimenta chikore, kware gochitiga chinywe na amache aria nachibekerete. Bono egasi eye kware gochi goekoria, eyio erakumise, eye kware gotiga inkoirana nkore, nchinachere eye endagera yende nchimentere, aye kware gochibekera eria yarenge oo, igo. Bono tanga omanyete mochando oyo tokonyorete, nomanyete nobwate eshida, ekware gotiga. Okore egasi eria engusu, buna gosibia ebinto, rosia endagera, eyio nere egasi yao bono, ekiagera nobwate eshida. Oigure? Eh, togokora igo bono omanyete orabe ase koirana nokage ng'aki, etogokoa egasi eh, igo tari buya aye. Tiga, keria okonyara gokora ebinto buna ebi ebike ebike buna gosibia ebinto, kwabusa. Ebi nabio orakore. Lakini amang'ana ya okoa chiombe endagera gose kogenda korigia chinsiaga aa, eyio na egasi yane, inche mbwenerete gokora. Eh, nkwandiki maambia korende nabwate morero korwa igoro, naende nare ng'ang'e na esimi konya mama ong'eire konya ko- konya koga gose erio gete. Eh, ekio nakio bono ogoteba, eki mokobogambia motari, morito ng'aki, embeo, kwani iga abama iga abamache amo? Yaya takoba eye negosoria omanyete agenderete. Iga bono tokwanera ng'a inwe, rogoro nse abwo, nganyare bono bono iga amang'ana aya aye bono bono iga tobasa gosuka aa. Tenena iga abwo iga abwo nagotebia ng'a ng'a chidakika ikomi chioka naikire abwo bono bono iga iga. Omogambi bono agonkorera egosori, abe morito ng'aki akoba morito, igo namaeteee gose akonyigwa. Mwana monto taiyo okomonyorera omwana inche beka nkonyora, ebinyorero bionsi ninche mbwate, abe morito, tekonyarekana. Kemunto, Kemunto, nchunga iga, karatigana aye, nchunga iga, ng'ai ogochia? Kayio kare gochia bono mambia baba, ebi nabio ebikone. Ki gose omwana oyo akominyokera ime? Monto omogosera? Monto aroite? Ki kiamoria? Nkianyora? Mochando kianyora? Eh? Ng'o ng'o bono nkobo naisa taiyanga namoboria, nki bono eke? Ng'aki bono akong'a ebirengererio iga? Okore egasi eria yamoino, onye gogocha goconcentrate enyomba eye I will give you 3 3 months, enyomba abana basoe. Naende omogambi ande onsi ase nkwagacha, ochane newe eroom nkomenya. Ase okorara. Esite agwo nkomenya. Bas, ekero kwamenyire oo, naende endagera inche ngokoa. Omogeni ka omogeni kamete mwao, bono omogeni namenye mwao kogenda kwamotiga oragere hoteli naende nabo akorara mwao, mwakoboka mwao. Abwo abwo eshida nabo egotoka kidogo, lakini ndagera teri bokong'u bwane igaa, agwo okoragera bwana motagete to tona kwaboncha omba. Noboire na omogambi ngokana ore. Yaya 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 Abagambi mbagakanire na amang'ana ndagera. yaya amang'ana endagera aro furi endagera okoragera igaa naende okomanya. Anyway, ate mbuya mono ase omo onkaribisha gwankaribishire, gochia natwakore, bono ntete kominyoka, abaisia baria omanyete batari kondora, bachi bakora omocheso omonge. Nkwana komanya boigo botambe. Eh, batandochi bachi bakora omocheso omonge, nainche tingotaka nabare nabarabwo, ase eng'encho kera mistake yatokire omonyene omanyete nchagocha oboria. Nainche tinya koboria maswali mange nanya gokwesini buna iga naki abaye na iga na iga. Tiga ngotige, tiga aye, mboro nobwate enamba yane? Eh, nimbwate. Aye ndigi. Sawa. Ninyori aye, omanyete nabo okonyora mbwate amang'ana amange amafikiro, Eh. aye ndi ndigi. Sawa sawa aye. Ewa. Ika buya, Eh. ntogo ntokwane. Aya aya. Abamobundi naro ororo oagachete enyomba ya baba. Mpaka tokominyora omoganda. Omanyete sagini, tinkorora chiombe chikwana, nchitige igo. Yaya, chiombe onye chikwana ogochimenta endagera eria ero, eria nkenyeti nkabeka inse. Nere risagini naimogete ngachimentera. Omanyete sagini nonye na ekero nachire nonye mogondo nonye na omomura nabo ogosoa riko oruge emboga. Eeh mochando toiyo. Bono igo ndoche inche nagosete gochimentera endagera. Yaya bono aye omanyete econdition yago noye understandete, nobwate eshida. Bono obwenerete gokora ebinto biria ebimusu, tari ebinto ebi ebikong'u buna koimokia endagera, koirera chiombe, yaya, eyio tetakeiri. Bono ase ore aye, oigure? Naigure. Bono tanga omanyete, buna mama bono agokaga ng'a enagotigerete ebinto bionsi pi egasi korwa Kenya chinsiaga mpaka koreta, naki kiagerete bono oba kogacha gotwara omochando. Igo bono aye tiga egasi eria yane ngokora, nayekora, oigure? Aye gwakora ebinto ebi ebigusu ebigusu. Alafu bono naende egento kende nare kogotebia, mama omanyete igoro. Riria nere achiete agacha amosabe, ng'aki agoteba omanyete tachieti ko understand namotebetie, riria ase esimi nkamotebia ng'a omonto nare nachia korora etaoni. Lakini bono ere maybe agakagete ng'a ne chisiara chiane nachiete. Anti akauga, anti akauga, ritang'ani akagenda akanyora echumbi yaerete. Echumbi ya chiombe? Ekerisi gie chiombe nkeiyo ekerete sagini motari gokwana, anti tiga bono ambekere bono oborobori bwensi pi bono gocha esinde. Yaya ebinto buna ebio omanyete nabio nachiete koyia, nachete ngende ngore ekerisi na omonyo, alafu na echenga ya echiombe yaerete, Nabo ngende nabo ndete. na nabo namoeresete anti nabo oranyore sagini buna ende town, echumbi achia korigia na ekerisi, tachieti kong'a understand, akanyogerera sagini anti akaoga. Omanyete bono ere nabo akoira ebinto rahisi rahisi igo, orore naki omonto ekero kwarure isiko aa, okoenda gose gotara otamaeti ng'ai ogochia. Inche na ebinto nachete korigia bia echiombe bierete, alafu, na omonto nare nare gochia korora aria, amang'ana are twabwate iga abere atato tokwane, eh, tari ng'a na egento eke kie nachete ng'a gose gotara. Aunty naogete, aunty naogete. Ng'ai bono aenda mambia? Timaeti aro. Asoka? Ee lakini tatebeti ase asoka gochia. Yaya. Naki bono ngokora? Agiachia! Eh? Nki gose anyore eke? Eh? Mama. Ngiya koria kwegambia. Wa! Mogusu! Nyaroka yamino tominyoreti gochia, yagambire kobuneka gochia. Kwani inki kiamonyora? Inche nimanyete omochando ki omonyorire. Nimoke roche abwo. Igasoka okare gokwana nesimu ngekomonyora oyo ogocha okobogoria eke eke ekebeti nyomba aria okorunda gochia. Nimanyete ng'a giachire. Nkarasogete. Ochiire nonya nembero yokaminyoka nobwati korwa magega tokomoikera. Mbono bono lakini enchera agenda togoikera. Endege bori. Igo nabanto baye apagetie abwo oranyore. He, tingomanya. Mogusu. Naye ao naro. Ararie. Engoko yabande nkwairani. Tata tairani. Isaka airani. Nkore kogenda omorokie ngesumu ki kwaruseti, okamotweka ng'a eira, Twachete nere agakoba. mpaka twachete nere mpaka otukamo. Mokamoa bono mokamotebia ng'a iyarwa. Twanyora nchera esirete. Mwanyora nchera egotara, esirete, esirete mwaba engoko yane gegosira mwaba nebe egesunte, ase chigosoka chiaenda chiataara, engoko bakeirana mwaba ase yarwa. Naki bono orang'aine abanto na abana bare? Twabang'ainete twabatebirie yasirete bagancherana. Agancha igo okanyeirania. Bono. Bono inche ase story eyio ere. He! Mogusu! Mogusu aye! Nkoraga boira. Manya naye bieka mbwate omwana omomura. Obwenerete korokia ekisambo ekiya gochia ase abana aba abamino. Mogotu ere koramotige ere na esukuru akare. Tintaeti obwate egesambo gia kemonto, kabe ng'a omwana bwekanyete iga ase ekenyoro kabe egesambo ekiya, kemonto atiogetie erieta ekenyoro igaa, naye mara ne chingoko mara ne chinkanda, otagete naye otioge oo naye nsarerigwe erieta buna kemonto asaretie. Nyabeta. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Haijalishi uko na ugonjwa upi, wewe utashughulikiwa na Social Health Authority. Abakenya bonsi gochia gokonyeka inse y'omoroberio o Social Health Authority oenekire omowaziri bw'obochenu. Katika kaunti yetu ya Nyamira tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba numbers zetu zinaendelea kwenda chini. Eserekari y'ekaunti ya Nyamira kwenekia okweroberia kw'abasogokeani okwambukera kw'ebinyinyi bi'enyamoreo. Kitutu Chache South nere etang'aine ase oborwaire bw'enyamoreo. Ase ekaunti ya Kisii ebunge ya Kitutu Chache South korarigwa gotwara omobaro omonene bw'abanto babwate ebinyinyi bi'enyamoreo. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Nyabeta. Pole pole. Mwaitwa nani? Aye ning'o? Inche ngoroku Nyabeta. Oo, Nyabeta. Nere aye Nyabeta? Inche Nyabeta. Ui! Nomaete? Yaya inche tingomaete. Sagini ere nomomaete? Sagini ere nimomaete. Nabo okomomanya? Sagini nomosani one, naki momanyerete. Kwanya kondora? Nanya gokorora. Ande onsi? Inche nkorwa Kemunto, esimba, Kemunto elion. Korokwa ng'a ng'o? Kemunto. Bono ntete koa chidakika ibere, chidakika irenga? Ibere. Yaani osire korwa inse ribanda agwoke mpaka nkonantie enyasi, saba ng'a nase nare nare kominyoka gochia. Timbaisa gokorora, naende egento kende tiga nkotebi iga, timbaisa gokorora na sagi nonya, timbaisa gokorora nang'o? Nasagini. Irore nang'o nang'o? Nasagini. Tiga nche nkonyore. Igo manya ng'a amang'ana ao ninyagore. Karang'a chiribu ibere aye iga, natumeka buna efesta nde tumeka na. Ah, Njomba. Engineer bwana. Omogambi. Gwachaka mapema bono? Yaya, mete and kende gionsi goika otige deposit. Igo bono echio ngochibara omosara echi. Echi nachio okobwatera twanina nario orang'amine na after chiwiki echi ibere ngochande. Sawa. Aye bono egento ogokora genda aye, naende nimbwate enamba yaye buya namba, Okay. nabo ngogo ngogosukumera. Ekonyora nde esimi. Eh. Ah mbuya mono. Eh. Tigara buya rende. Sawa sawa. Aya aya. Ika buya. Aya. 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 Tata. 1.6 million. Egasi eye mpaka mbe ero. Aa mpaka mbe ero, tinkoancha ntugute ebesa chiane chinyinge igo, ndore naki egasi egokora. Yes. Bono naende egento kende ntariba, omong'ina omanyete nakwogerereti sana, naende ninche nagerete mpaka amang'ana aywo agacha goikera iga. Bono egento nare gosaba, omanyete na omomaete, aye bono toire amang'ana aye serious, amang'ana aria aye are gokwana ase obororo, aye amang'ana aywo aye yatige, turitie ebinto kama kawaida. Omong'ina tabwatiii na erio bono agocha oika onyore obwate obororo, okonyora agogosomera, lakini bono nimaete, nonya naye nomaete, aywo tari mang'ana amineti, aywo na amang'ana are gokwana tu, bono aye na omong'ina aye mwabere. Sawa, nantiane nabo nkomwabera. Sawa, tiga ndakere omonyakiaria oyo esimi, gose naro ng'ende nkoerie amariogo aya. Orankonye sagini. Eh, daktari bwakire? Eh, bwakire buya iga mbuya tore. Oh, nabuga nkobore ero koigoro okare, sister eria yane riogo riaye okora narierete. Sawa gochia saa sita, sawa aye tiga ng'che bono ng'oche. Sawa sawa, sawa. Sawa bono omonyagitari otebire, ng'ende iga saa sita, ng'ende nkoretere eriogo riria. Ee gaki sagini orankonye, inwe gaki inye kobwena. Alafu, Eh. ranchi nki kware korora rende, gose tiga ngokonye rero. Gaki nkonye. Ndoche nomoikaransete inse abwo nomanye. Aye gwaikire ndoche. Amatuko amange nyatichi. Nomanyete oboibi negento ekebe. Otagete gwesareria erieta okoba engoko, engoko. Yaani egento egesinini naki kerabeke obogima bwao ase akong'u, ki mogonchandera iga mogusu? Nomanyete aya naeteire buna nde iga? Otagete obwekane kemonto mogusu? Motagete monchande monkore mong'ite nde omoke? Mokong'inyori mong'inyori. Nomanyete isorome maroko nki kiamoriete? Nomanyete ng'a nabo achiete akaimokia egechuchu ki'abande akanyanya, mwisho agakorwa? Mokong'inyoria moguswe ase akong'u, mokong'inyoria obogima gochia magega iga. Natagete ng'inyore aya, lakini aye ogasaine gokora aya agerire nainyoire ase atambe sana. Mogusu, ngwancha more mong'e omorembe? Aye naki omonto, ngwancha more mong'e omorembe? Gose motagete ntindekwe amatuko ane ataraika? Omotagete moche moigwe ng'a nyoko okure stress, rirorio moigwe buya. Timbasa gokonyana na Nyasae. Kemunto inche tiga ngotebie, Sagini, inche timbwati problem nere are omosani one, bono ekero ogontebia ng'a tonyora nero, nakumire. Inche buna ondoche aa, inche nomwanchi o Sagini. Notubora nonya ne dictionary, nonya ndogora nonya ne engaseti ya rero okonyora ng'a inche na Sagini noo tore iga. Igo bono timbasa koirorera ama, nere tinche ngoteneni, obuya nakobwatire ekeene. Togani nkobeka ase ebudget y'abanto bono ngwenerete kong'ea godina barabwo ewiki eye. Igo nakoire warning. Nonyigwete? Sira korwa inse aa. Bono gaki naki ogochaka gontebia ng'a nsire korwa inse iga? Ng'aki ngochaka gotebia? Otete komwena? Tinamwena yaani nkumeti na ogontebia nsire korwa inse aa. Onchomba bono inki okong'omberia gaki? We, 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 we! Ukome na ukome, tobasa gwatora chinde nyonyonyo, onchomba gento ki? Nkwombi gento kiaye? Inse nenkong'u, yaani okomanya omonto edageka eyemo, edageka We, eyemo. we, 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 inche tinkomanyeti, naende tote, totageri kwansa omanya aya. Ase ki? Nani onchomba, onchomba gento ki? Nakora. Epere, pere, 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 ng'wete mobwate epere, pere, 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 nobogenki. Tiangote iga, ekenyoro eke. Bono nkogotebia ekeene nokoina eperepere gaki. We, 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 abaisibati batoke nonye mbatato buna aye. Kenyoro abanto mbagopumwa. Inki bono nakora gaki? Wewe! Otarantebia eki nakora nki nakora, egento nakorete gioka nogotebia Inche, ekeene. inche, mahali unanipa, Nyasae okonyora ngoeta nonya iga. Tobasa gwe, yaani epretend omanyete. Bono ngo pretend ki ngwanchete? Ong'anche gento ki aye? Ong'anche gento ki? Nkwanchete. Inwe kanya kobugia iga eperepere kanya gochwata amang'ana ase aya pere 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 lakini erikobanyora ndi ndikorire. Erikobanyora Mang'ana ndikorire. taiyo togokora, egento ngogotebia ne reality. Reality igo gachia otebie oyo ogotebia lakini inche onchomba tinteti mang'ana ao. Naende inche tintonya gokwanera na sijui no oo ngoi pretend. We ukome na ukome na ukome. Ngotiga aro bono pi. Ritang'ani gose nagotebie nonya etukia eyio orusio, sinde chibesa chi'okogira chikakoburete bono yabeire emerero. We, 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 aye. Kwansa ase nangochi, ndochi na nsa onya gontebereria onye nagechigwe bosa nanye na enkoro yane ya yairurukire buna mbwate enkoro enke iga, nonya nakogoseire bosa. We, aye, aye. Bono ani ogwanchwa na kende gionsi mpaka egento getaiyo? What is love? Love is a verb. Love nogwanchana Ane embori, naye. ane embori. Yaani tingogotiga pi. Tingogotiga. Inki bono ebinto mogokora? Ekere nkorigia goika nkenyore. Nigo naye ogosekera, ngokwoka baka, ngogwonchokera. Bono nki eke nki akondamera embori nki nakora? Gotebia omonto omwanchete gwanchokire kwabeire embori, nabe embori, embori gose na omoisilamu oria bw'etaoni okorokwa embori ya etaoni. Inche naye naonchoke nabeire embori, amaino ande aya. Efara egoansa ekero tokorwa ase tokorwa buya, twanywa omwanchoki. Rumba, emebubera ya rumba. Bwana mapambala ye utupatie nyama choma ye. Kila mtu mikono juu. Bwana mapambala ye utupatie kachumbari. This is rumba nostalgia emebulera the real rumba nostalgia negento okoigwa kegosoa mpaka the bone marrow giasoa to the dna you know. Kere Jumamosi, chinsa isano na ibere n'enusu chia mobaso goika chinsa ikomi chia marogoba na Papa Siko the Bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10 rumba nostalgia emebulera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu.